Chini bishes khe Kokborok media rokno belai khe belai hambai, hambai ma rwo chini hangraini. Tini chwng oro kaisa kokthum panda khlaijak kha. O kokthum panda o bishes khe chini Tipra Mothani senior leaders ni bisingo jara chini bubagra bai chongjak spokesperson oro khoroktham tongo. Borom gwnang Rajeshwar Debbarma, borom gwnang CK Jamatia, borom gwnang Anthony Debbarma. Miya chwng Mukhyamantri bai malaimani, onek din chwng chesta khaimani pore Mukhyamantri chwngno kaisa jora rwkha, miya time rwkha, 12ta ni somoyo. Chwng khai puila o chwng sanmani khai total chini joto elected 13 jona chini MLA plus minister, tai chini baki MDCs, including CM soho. Kintu mananiya mukhyamantri chwngno khorokbani chance rwkha. Norok khorokba phaidi, ang norok bai kok salainai. Aboni pore chwng khorokba thanglai khorokbrwi thangkha. Ani logi tongo borom gwnang MLA Biswajit Koloi, borom gwnang MLA Philips Kumar Reang, borom gwnang MDC Uma Shankar Debbarma. Chwngno nukmani loge loge no bo asugwi chini memorandum porima loge loge sa, mathe moidana to onek kok no ang ma sao. Bono sana naimani bo saimaliya. মানে Roman script twi sama bole। মাঠে ময়দানে একটা বক্তব্য আর এখানে আরেক বক্তব্য, এটা তো অনেক সময় বলতে হয়। এটা দলীয়, ফলীয়, hai saka bo. Hingkai aboni pore bo saka je Kokborok Roman script ni mane bo birodhi hinwi bo saliya. Kokborok bai Roman script bai bo Kokborok mane porikha rimano. O kok ja, kok kaisa se bo saka. Aboni bagwi protekti jekhane Kokborok subject bai porikha rinani je wngkha tongo, center tongo, madhyamik ba 12 ni, Tripura Board of Secondary Education, bishes khai. A jagao bo omo hai khe chongjak teacher tongo. Bujiya hwnkhe jemon Kokborok bai Roman script bai khe ang mai chao, ba kok wanjwi bai ba ang mai chao, phano kintu bini koto alada bai hai ba, script to alada. Abono bujurna bagwi no bo sao, ang borok thik khaijak. Emon tei thik khainai. Obono twiwi Bidhan Sabha dui dui bar alochona kha, dui dui bar no CBSE ni bepar bo sao kha, ang dui dui bar no Delhi o ang chithi swikha, chairman CBSE, chairman ICSE no. Aboni uttor ang tabuk maya. Ar norok bo rohor di, chwng saka chwng to rohor kha, agi bo rohor kha, NGO rok bo rohor kha. Hingkhe bo saka norok bo malai di, chwng bokno saka chwng bo malai nai. Immediate no chwng communication khai tongo, bubagra khana sokphaikha hingkhe, khana 16 bubagra phaikhe salainai. Chwng buphuru Delhi o thangwi man. Ekta delegate khom khom thangnai. Gamtwi khe salaite salaite kwbangma kok salaikha. Hingkai kono kono somoyo bo to Chief Minister ba, ang bubagra bo salaikha, মহারাজের সঙ্গে আমি কথা বলেছি এই ব্যাপারে। মাঝে মধ্যে so, এই পিটাপিটি এটা ভালো না, amtwi rok satrungo. Ta amtwi rok ang sakha na, pitapiti to chwng abono bagwi phaimaya. Chwng khai horop no tisi, script no tisi chwng phaimani. Kai bini je kok khub sur kisa norom haino chwng nukta, saimaya bisingo tam khaino. Hingke motamuti chwng omono twiwi o January jehetu March maso porikha, chwng jesa khe phano chwng January maso Delhi o thanai chini o group. MLA, MDC chini leaders rok tongo, chini bubagra je direction rimani, aboni mutabek no chwng Delhi o thanglainai. Aita. Delhi khe sabai malaini sir? Delhi o to tuko chairman CBSE ni. President, chairman. Tarpore chairman ICSE ni. Nangkhai Human Resource Development Minister bo chwng malai phainai. Department to bini bo tong le abo, abo nanglaijak le. All India o, all over India o, North East o, Tripura rajyo ni bo saka, chwng saka ta. Jodi oro lusai songkha bwswk bangba. Lusai rokno jodi no Roman script ri mankha khai, question khlai mankha, question paper khlai mankha khai, Why not chini Kokborok sanai no chwng rimaya ba? Abono chwng ek juralu chwng dabi khaikha. Chwng bono khub kaham kheno politely bo bai chwng alochona khaikha. Motamuti saimaya bo tak tong uansukno. Bwskangni chini jokhonoi chini Bidhan Sabha ni odhibeshon wngnai, aphuru o kokno bar bar no chwng tisajaknai hai se. Jotokhon na porjonto o Roman script maya sak chini choba yang bai, yang bai, yang bai joto jaga no chwng choli. Abo le ekdom srai srai. Sir, aboni swkang bo kwbangma choba wngkha. Kap lai khe, hwnkhe plus onek bar no CM bai malai khe, malai ma yagulo bo rwnai rwnai hinwi tei dui bo rwjak ya, ati khe mang thwngwi tongo nokni omo tabuk je. Tini Kokborok ni tabuk, ei je ta PGT ni je tabuk je ST PGT, je ta porikha nai je result nongkhormani, aro 73 jona tabuk reserve mar toni kha ble Kokborok ni. MA pass wngna bagwi kok ta. Omo hai khe Kokborok kasai tongya boya. Script o simi phelai tongmano kintu twrwk twrwk swinai basung bango. Chwng ki bini kok bai tabuk ADC o KG 1, KG 2, class 1, 2. Bwskango 3, 4, 5 jora tabuk chwng agok tongo. Omo to chwng khainai khaino tongo. Joto Tripura rajyo o nini Holy Cross ni simi china khaikha hwnkhe aswk school je tongmani, higher secondary school, high school, Roman script bai mang se joto boi tabuk. Joto boi abo bodai gwi chwng swiya ble. Chini bagwi se chwng ma swi, chini tagido se chwng ma swi. Swinai rok hai kheno agogwi phio tabuk, twrwk twrwk. Nwng bijap tero bo thangnai di, boi mela bo thangnai di. Joto boi mela o nwng to tabuk Roman script bai kwbangma Kokborok, koktang, koklop nwng nuknai. Swinai rok khatungjak. Chwng TTADC bo amtwi kheno hazar hazar boi chwng tabuk sabogwi tongo. Bwskang sabokna bagwi bo chwng tender bo rikha. Abo kom kok ya. Abo borno chwng kisa misa jara boi swinai rokno ja manmo chwng bono honorarium bo rio. Nwng swi nwng joma rwkhe chwng pao paio. Abo wngkha chwng, mane Kokborok, chini Kokborokno teibo bwskango phuar twlangna bagwi. Aboni bagwino ADC bo tabuk uansugwi tongo. Bwskango chwng tabuk o sudu Kokborokni boino bijapno twi chwng bijap mela khainai. Banik. Banik khaijaknai. Kokborok mane boi banik tei ko. Bijap banik. Hambai. Acha, sir, je tabuk Ang to jara muchungnai rokno sanai, norok porikha center o thangdi, je dino Kokborokni subject, aro thangwi norok, aro je tongnai rokno, teacher rokno ba jara duty khlainai rokno swngwi mano, jehetu Chief Minister sajak agini hai, kwbangma jaga agi rogo nukha, oro mariya, haikhe masiya, amtwi kwrwi. Amtwi tongkha hwnkhe bosao chwngno direct sadi. Bo center o a gothona wngkha, ba center o bung nungnai. Gam bagwi norok ta kiridi, gabrinani kunu karon kwrwi, norok Roman script bai no kaham khe pori thangdi. Abo se ani message. Hambai. Sir. Motha Party ni torof theke chwng Government of Tripura ni je Tribal Welfare Department o chwng sanai tabok je agami je ADC election, General Election to Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, boni meyad paya khosani sikangno jate election khlaijaknani wngthung, omo chini demand, chini dabi Government of Tripura ni thani go. Accordingly, oroni go boi jeta tongmani, rules o tongmani je, omo hwnkhe Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Constitution, Election and Conduct of Business Rules 1985. Oro jaga swijak tongo je meyad paya khosani sikangno abo election ma khlainai. Hwnkhe tabukni je bortomano je council tongo, boni meyad painai 18th April 2026 o. Boni ageno jate ADC election khlainani wngthung hinwi chwng government ni thani o tak sakha. Ebong je ADC ni je executive committee, borok bo haino siddhanto nagwi chithi kaisa rohorjakha je o election timely khlaijaknai wngthung. Boni response se Government of Tripura ni Tribal Welfare Department borok ADC no swngkha je taboni je reservation status no nirok rohordi hinwi samani pore hai hai ADC ni CEO bo reservation status no mention khlai state government ni thani go chithi rohorjak kha. Chwng idaning kale chwng khoj khobor nakha, Tabo election khlainani thangkha hwnkhe tini hwnkha 15th January 2026. Election, last election bo wngkha 6th April 2021 o wngkha. Boni age jodi khlainani thangkha hwnkhe, by this time je electoral roll, draft of electoral roll, ADC ni bangwi abo khlainani somoi phai sokphai tongkha. Chwng o chithi rohormani pore Tribal Affairs Department ni torop theke kuno preparation omo hai khlaijak tongo, omo hai khlaijak tongo hinwi chwngno janokmani kwrwi. Haini bangwini chwng tabok o press conference ni bisingtwi khlaiwi Government of Tripura Tribal Affairs Department no chwng sanani muchugo je nirok dakti dakti ja necessary podokhep nangmani bono nadi, nagwi timely ADC election khlaidi. Omo hwnkhe chini Tipra Mothani political party ni demand. Tumung time. Bono khlainani bangwi chwng to tabok demand khlaikha, jodi borok khlaiya hwnkhe chwng agitation khlainai, movement khlainai. Bono chini point je political rights, chini Tiprasarokni bangwi je political rights ni bangwi chwng tabok kok sai tongo. Jodi borok timely general election to ADC khlaiya hwnkhe, borok chini Tiprasarokni je political rights bono ignore khlaimani khlainai. Chwng to chini borokni bangwi, chini dophani bangwi political rights ni bangwi kok sai tongo. Jodi borok timely election khlaiya hwnkhe, borok chini Tiprasarokni ADC o je political rights rwnani kok rwmani bono borok ignore khlaimani khlainai, boni bangwino chwng chini borokni political rights ni bangwi chwng kok sanai. Question is arises since normally the election conducted within the 5 years of the tenure, the span of the election. So the State Election Commission did not conduct the general election to TTAADC, village committee election to TTAADC. Definitely, this question is arises. But we hope we have to communicate with the Election Commission as well as the Honorable Chief Minister. Since the Honorable Chief Minister is the head of the state, so we have to apprise the issue and we have mandatory to place our demand as a political player of the state, important political player of the state. So this is a very important for the interest of the general people, for the upliftment of the state. So naturally, this question is arises before us. So yesterday we had the opportunity to meet Honorable Chief Minister and place the very demand to accept, to accede our submission for the betterment of the state. तो जब आपने दिए हैं। On this issue, we did not apprise during the course of discussion on the particular issues, that is Roman script. That issues only discussed on the very meeting yesterday. तो देखा गया है बहुत जगह। He has already started yesterday and assured us. So I think so. He is already sent his demands, sent his points of view for the interest of the people. Now we would not like to mention anything on this stage. So we always hope positive from the Honorable Chief Minister. I think time to time the situation is developing. So he's the head of the state. He definitely look into the matters for the betterment of the state. So we don't like to comment anything further on this. So we report from him. So as long as the discussion is concerned, so the points of view who the Honorable Chief Minister expressed yesterday during the course of a discussion with our delegates. So I think that point is enough that we must appreciate the Honorable Chief Minister if he taking care of the issues and the very issue at the earliest possible. Yeah. Tini Hangraini salo TTAADC jotono hamjakma tei kha kaham yapharo. Chwng jotono chini ha tei dophani hamkraino chini surimao narwklainai.